commemorate the 60th independence of Samoa. EYESPY Radio interviewed prominent members of our community who were there during this very momentous occasion. And here are their stories. Ilanguna lawa pe mimita. It's tilo ati o tapu. It's ululu I mata to tilo o Samoa sai ai. Pe se fianga mata o fie ina o whape mai. Pule lava Samoa ia Samoa. Pe vai teimine na ia aluifo ilunga mane. Tato fua. Oka se mata o fie o na vai teim. Ia ai se eifo ilano fua. Ja, o fa mo uma o tele tau sanga o tau faile. Sa linga o maro ta totino. Ma ele se mea fai o fia, ma o mea moni ai im pala ngona ala ngang vai tia. Mo lava ia. Ono tele o tutongia no ngaluenga mata penanga o mea uma sai ai. Ia ele mana tele tulanga le mei. Ai ina o mai o wa mo te me to to manatu mafofau batu ai. O se mea mtau tia, nei mea o leo tu mai a tatou tofi. Lea whiwsera o suma lua. Teimi lea o vea o mawhaira o tifi soani. O le whono au whaitu la whono. Ai le teimi fo i lea sa o le pālani sa tulea le. O iel whaila o tisi o le whono. Whono au whaitu la whono. Teimi lea o sungo sila mai a sofa ia lukla ole ofisa foi la sa ngafa ma ofisa sa ngafa ma sauninga o Singapore ma kurang va pena ile na on po o afa fiang o ame fai o ofisa le sa ngafa ma latou no ora no fai tutoatasi ta penanga o tutoatasi le fisla won suma lua. Paila o sa fa ululu ia le matu tanga wenga le taimi il fa foi ngol ngalwenga. Wa isir fia ole matu felo tusi le taimi ape o fa ko palan. Ai sa faila va lucila ele malo na taimi. Ole asol Samoa. Ole foi la sale ese Limana o ia a tosi sida ia me uma ia le ai mas palangi tasi e totu ai e se la to mesa nga yo ia il tapinanga o tuto tasi so se tu ai nga onga na vai e a fo nga ni sa watu e na a ole a onga sa sidina mata inga o a vele ole a onga na e sa vali atu le fo taimina o ia i tutonu a ua tino uman au Samoa po fele le au fai pese le a vele a laife e mai lunga o la au a halu le fuataimi sau leo tamaiti mai lunga o la au e aru lana malanga le ato ina nei na oe su e mai la malo tu puata masese ma mali toa tan mafili le lua ma le fionga pamunga mata apa muli no the second le tuba a le pionga sa fa pito ia pe mena on tatu mai ta ya to wana to it lo io e fai la to mau fai la to mau ya ke go nga no o nga fai le mau e tasia me no lo ya to foi mai to ina man ya o ma via le la to sa pe mai lo olena a tutoatasi Samoa o le ko akele o kanaka afakasi ele manga pule Samoa ya la ko kele no
e o fo e o ma kuanga o mai fai mai e o I fafo e fakulo kama what for Samoa has been good to me and my family. Why should I leave? I'm married to a Samoan woman. My kids are born here, they're all Samoans. This is home now. I don't want to leave Samoa. This is my home with my family. Yeah, well, for my name alaong. Yeah, culture shock. Mo yeah, lo su tutoatasi. But still, you have to overcome. You have to meet a lot of criteria that were demanded of the government. If I feel like we're still going through that process. Everything's a process in life. So the process of independence will take forever. Go through that process. Pai mari fai ai mas se se mea tato te pai le awai le tuong tato io tato tua ko io tati mai te sa ina ni ka supo tai o ma o Filipini sa ina ia mea fai ngata te su e o le malo ya ai tiro mai ma ai mai sila mai la tu foka fa pena pa foi le malo Samoa ya ai te ya o mai ni te pa ai se me pa le to e we ai tanga tai ta to wa tanga ta ola se se ya se tai pena la ta to jauh cepat ai pasal sa o inu mai Kawana usau kuang ai kako e ulo wa ir kako malo u mau ni kako angangu awangi mamulu ia lofa lesi ia foa ia kulesi fa mangalo fo lesi se mai ia wa paunani ia ai le uli kupulon fa le ofisa le awasui e yaya mia sa fofo ai Afrika o fapena fa maduyanga ningi fa ua mai era tua lunga Samoa ona tangata a mata mai le taisa sama tui manua te ia pa ia le maleka pa o sawani Samoa do mamana e to wo lava awani ingalo le tua pi ia le amalva pe o sa no mai ma di to o ama pi le amalva mana tua Samoa tolu ame na fio mai mai Yesu tasi de mesi silio na mea ala ofa o le alofa lava o le tu male anga Samoa ba fa alo o le hanga fanua o le fa alo ma le alofa lo wa ranga to le ranga ai o mana o i vel ta to nu tulanga folio te mole funite fa ke et mole no fe e mole su la fa mo chele la baile ai la to mala volta ko no le nan te ne ya fa fo o fe la mo e sa mo e to bi te mitom to la ngona le ya la fo na le taua le ya so tato man tua ya na le chele sa fa e to ma tato ma tua sai lingo le malo le tunu o le lau tu mai a tatou ia e le matua nga tukula au te ngona lava wa i a tonu kele ame le fai a tonu e foi fale tonu ia au tutela o to foi fa popo e ni si le wa ni fale tonu ia fa fo ia o to ko fai a ite ia manuia lava faamanatuina o le ona sefulu sang i le tatu nu o atoa mai ei tumutumu o maua tau i ei piluiti